Halo, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Krótki wywiad. Możemy panu zadać jedno pytanie? Oczywiście, można. Jaką zadeklaruje pan narodowość w spisie powszechnym? No, ja zaznaczę inna i wpiszę w wolnym miejscu Śląska. Dobrze. A dlaczego? Ponieważ każdy, kto czuje się Ślązakiem, dla kogo ważny jest Śląsk, czy to górny, czy dolny, kto ma w sercu tą kulturę, czy historia tego miejsca, ma prawo zadeklarować taką narodowość, jeżeli tak czuje. Okej, super. Dziękujemy serdecznie. No proszę bardzo, dziękuję. Nagrało się? Mamy dźwięk? Nie, spokojnie mam krawatowy, więc zgracie sobie. Dziękuję. Niespodziewany wywiad. Halo? Nie. Wywiad! Ja nie. Ja nic nie wiem. Nie. Halo! Ja nic nie wiem. Nie. Wywiad! Zostawcie mnie. Nie. Uj! My o Śląsku chcemy pogadać. A, wy Ślązoki. A, Hadesy. Chcieliśmy pana zapytać, jaką narodowość zadeklaruje pan w spisie powszechnym? Jo, śląską narodowość wybiera. A jaki język w domu? A my godamy po śląsku. Super, dziękujemy serdecznie. Spokojnie, to tylko film. W spisie powszechnym udział bierze się poprzez internet. Przygotuj podstawowe dane i wejdź na spis.gov.pl. W pytaniu o narodowość możesz zaznaczyć opcję Inna i wpisać Śląska. Pamiętaj, narodowość to nie obywatelstwo. Również w pytaniu o używany język możesz wpisać śląski. Przekaż informację dalej. Liczymy się dla Śląska. Materiał przygotowany przez Stowarzyszenie Opowiadamy oraz Związek Aktywistów Śląskich. Wystąpili Mateusz Pawełczyk, Adrian Schulz, Kamil Jarząbek oraz Lukas Wili-Niestrój.